Kediler, süpürgeden genellikle yüksek sesi ve ani hareketleri nedeniyle korkar. Onların hassas işitme duyusu, süpürgenin çıkardığı gürültüyü çok güçlü duymalarına neden olur ve bu, kedilerde stres yaratır. Ayrıca süpürgenin hareketleri ve büyük boyutu kediler için bir tehdit gibi algılanabilir. Kediler, ani hareketlere karşı doğal bir savunma güdüsüne sahiptir. Bu yüzden süpürgeyi bir tehlike olarak görüp uzak dururlar. Bu korku, kedilerin güvenliğini sağlama içgüdüsünden kaynaklanır. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın.